Semana oin atleta nasionál na'in 100 resin sei arranka ba partisipa SEA Games 2025 iha Bangkok, Tailándia. Sesta-feira ne'e Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hala'o despedida ho atleta nasionál timoroan hamutuk 100 resin, molok desloka ba partisipa eventu internasionál SEA Games 2025 iha Bangkok, Tailándia. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento hateten, ho partisipasaun atleta timoroan iha SEA Games 2025 ne'e, marka istória importante no signifikativu ba Timor-Leste, hafoin de sai membru plenu ASEAN. Nune'e governante ne'e enkoraja atleta sira atu hatudu prestasaun ne'ebé di'ak durante kompetisaun, no tenke kompete ho dignidade ne'ebé di'ak, tuir kondisaun ne'ebé Timor-Leste iha. Ita husik ita-nia kontinjente Timor-Leste ba partisipa iha SEA Games Bangkok 2025. Delegasaun sira-ne'e husi modalidade sira-ne'e. I ba ita ne'e hanesan istória. Hanesan istória katak ita partisipa iha SEA Games. Maibé tinan ne'e ita partisipa SEA Games, depois ita sai full member ASEAN. Ba SEA Games ba. Durante períodu fulan balu, atleta sira iha konsentrasaun, preparasaun, períodu balu, preparasaun sira seluk, ne'ebé balu konsentra iha laran, balu konsentra iha liur. Dia 8 sira sei arranka ba Tailándia, ba Bangkok. Governu tau nafatin esperansa atu sira bele hetan prestasaun. I entre 12 modalidade ne'e, pelumenus sira bele hetan medalla ruma, medalla ruma, medalla osamenta mós penting. I depois ne'e, ita espera investimentus ne'ebé governu halo ba iha área desportu, la'ós de'it para iha ne'e, maibé sei kontinua ba oin. I ao mesmo tempo, iha tempu ne'e, ha'u hakarak agradese ba komité, Konfederasaun Desportu Timor-Leste, CNTL, ne'ebé durante fulan hirak ba nia laran koopera ho governu, ne'ebé fokus ba prepara ita-nia atleta sira, sira komisaun, tama ho komisaun ida, agora sai komisaun ne'ebé prontu ona ba kompete. Ita espera katak preparasaun sira-ne'e la'ós di'ak aat liu, maibé mós la'ós di'ak liu. Pelumenus iha ne'e meius ne'ebé sira bele prepara komisaun di'ak, atu bele kompete mós, kompete ho dignidade, kompete ho buat ne'ebé sira bele, tuir ba komisaun ne'ebé Timor-Leste enfrenta. Enkuantu xefe de misaun atleta Timor-Leste, Mateus de Carvalho afirma, eventu SEA Games ne'e sei abertura iha loron 9 fulan Dezembru tinan ne'e, no tuir oráriu ne'ebé iha, atleta nasionál sei hasoru uluk nasaun uma-na'in, Tailándia, depois Singapura. Maske preparasaun atleta nasionál ladún másimu, maibé nia garante, atleta sira sei hatudu prestasaun di'ak hodi manán medalla balun. Delegasaun sira nunka absorve. Hanesan ministru ko'alia, ita la fó beban, ita la fó todan ba atleta sira. Maibé ita husu partisipasaun, husu preparasaun ita-nian ne'e, ita kondisaun ne'e, ita bele fó ne'e oportunidade ba atleta sira. I ha'u hanoin katak atleta sira mós ba apresia, ou ba partisipasaun, ba kompetisaun. Ne'ebé ida-ne'e maka oportunidade ba sira, para sira ba kompete, para bele prestasaun ne'e. I ita garante katak sei hetan medalla ruma. Ya, ne'e sei garante. Federasaun saida, ita tenta katak sei hetan medalla. Barak malae sei hetan medalla, federasaun. Pasti sei hetan prestasaun. Husi prezidente nia haree atleta sira másimu ona ka lae durante sira-nia preparasaun ne'e? Preparasaun ne'e ita bele dehan másimu, eh. Fulan tolu ita bele konsidera másimu, eh. Preparasaun husi kuaze nasaun barak ne'e, kuaze tinan ida laran prepara. Preparasaun ne'e kontinuasaun. La'ós preparasaun loron ida depois outro dia, fulan tolu ita para, eh. Preparasaun ne'e kontinuasaun, ita hotu. Tanba jogu sira mai Asian Games. 2026 ita tama Asian Games. Se preparasaun ne'ebé di'ak, preparasaun ne'ebé di'ak, se preparasaun ne'ebé di'ak, jogu SEA Games di'ak ne'e. Entaun se kontra até se ne'ebé ke preparasaun kontinua ba jogu SEA Games ne'ebé ke iha 2026. Se iha SEA Games 26 ne'e, tanba iha jogu sira ne'ebé ke Asian Games 2026 ne'e, sei pré-kualifikadu jogu sira ne'e. Ne'e jogu pré-kualifikadu jogu ne'e. Sira di'ak, sira kontinuasaun di'ak. Se ba iha jogu Asian Games 2026, sira prestasaun di'ak, automatikamente sira bele loos ba iha Olympic Games sira iha Amérika, Los Angeles. No atleta na'in 100 resin ne'e sei kompete iha modalidade 14, kompostu husi futeból, taekwondo, boxing, karate, atletizmu sport, hana, kabadis, natasaun, inklui modalidade seluk tan. Enkuantu orsamentu ne'ebé governu aloka ba federasaun kuaze 400.000 resin, inklui ekipamentu ba delegasaun sira atu utiliza durante kompetisaun SEA Games iha Bangkok. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.